الحمد لله. الحمد لله بشر الله جعلنا تعالى والحمد لله رسول ومر من الفرج المسلم فلا البيت اجمعين الى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم سر الفاتحة. الضالين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النور المبين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد تقدم معنا في الدرس الماضي جملة من محرمات الإحرام، أي التي تحرم على من أحرم بحج أو عمرة، من أحرم بالنسك. المحرمات المتقدمة، فمن فعل شيئا من هذه المحرمات عليه الإثم والكفارة. الإثم والكفارة. مثال، قلنا للرجل يحرم يستر رأسه فستر رأسه، يحرم عليه لبس المحيط فلبس سروالا داخلي أو خارجي، هذا محيط. أما الصارون إن قصه نصفين فما عاده محيط، فإذا كان محيط هذا حرم، إذا كان مفكوك كذا مثل الإحرام ما يحرم صارون. وإذا كان مربوط هذا يحرم لأنه محيط. نعم، تقدم معنا في الدرس الماضي جملة من المحرمات، ما فعل شيء منها من المحرمات التي تحرم على من تلبس بالنسك فعليه الإثم وعليه الكفارة، كما قال المصنف وعليه الإثم وعليه الكفارة. نعم. وسنأتي إن شاء الله على تقسيم هذه المحرمات من ناحية الإثم ومن ناحية الكفارة، وأنها تنقسم إلى 4 أنواع سنأتي على ذكرها إن شاء الله. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Dalam pembahasan sebelumnya telah dibahas beberapa hal-hal yang berkaitan dengan muharramatul ihram, yaitu perkara-perkara yang diharamkan bagi orang yang sedang ihram haji atau sedang ihram umrah. Maka barang siapa yang melakukan hal-hal tersebut, maka dia terkena dosa dan wajib melakukan denda. Ada dendanya, ada konsekuensinya. Dosa plus ada konsekuensinya, itu maksudnya kafarah. Contoh kemarin dijelaskan, laki-laki selama ihram tidak boleh menutup kepala. Lalu kok dia menutup kepalanya, maka dia dosa dan juga nanti ada konsekuensinya. Terus, atau laki-laki memakai pakaian yang mengikat, lubsul muhit istilahnya, maka seperti memakai celana, maka celana dalam atau celana luar, maka dia dosa dan nanti ada konsekuensinya. Adapun sarung itu kalau yang sudah jahitan muter itu, nah itu tidak boleh. Tapi kalau dibelah jadi 2 sehingga seperti kain ihram lalu dipakai, maka tidak masalah. Jadi orang yang melakukan hal-hal yang diharamkan selama ihram haji atau umrah, maka dia dosa dan nanti ada konsekuensinya sesuai dengan yang disebutkan oleh musannaf di sini, faman fa'ala syai'an min hadhil muharramat fa'alal itsm wal kafarah. Dan nanti akan dibahas pembahasan tentang apa? Hal-hal yang muharramatul ihram ini nanti dikategorikan menjadi 4. المحرمات من ناحية الإثم والكفارة 4 أنواع. نوع من المحرمات يباح للحاجة،
ولا حرمة فيه ولا فدية، لا في حاجة أو ضرورة من باب أولى تعمل. كما مثال بيلبس إزار ما عنده إزار وجد سراويل، بيلبس خف أو سلب ما عنده صندل، سلب أو جزمات عرفت، أو سفتو ما عنده صندل للحاجة فيمشي منتع بلا نعل بيتضرر، لا بأس، لا حرمة فيه ولا فدية. لكن عند الفقد ما وجد هذا علل، نعم، هذا لا فدية، لا إثم ولا فدية للحاجة. معلوم أن الجزمات هذه يحرم لبسها، أو الصندل إذا كان الأصبع والعقب مستور، أما إذا كان غير مستور أحدهما كان مكشوف العقب أو مكشوف الأصابع، أما الصندل المعروف هذا مكشوف الأصابع مكشوف العقب هذا يجوز بلا كلام. هذا النوع الأول. النوع الثاني فيه الإثم ولا فدية فيه، عمل ما حرم من محرمات الأحرام، فيه إثم نعم لكن ما عليه فدية. فيه الإثم ولا فدية فيه. كما لو عمل عقد النكاح، عقد النكاح تقدم معنا إذا عقد النكاح محرم لا ينعقد عقد النكاح باطل ويأثم، ولكن لا كفارة فيه، لا كفارة فيه. هذا فيه الإثم ولا فدية فيه. عقد النكاح باطل ويأثم، لكن شيء فدية فيه كفارة لا فدية فيه. أو باشر زوجته مثلا لمسها بلا حائل بشهوة، عليه الإثم ولا فدية، لمسها بشهوة مباشرة من غير حائل، هذا عليه الإثم نعم لكن لا فدية فيه. أو نظر لها لزوجته بشهوة عليه الإثم ولا فدية فيه، هذا لزوجته. أما إذا كان المرأة أجنبية فهذا الإثم مضاعف، هذا لزوجته حرام ينظر بشهوة وهو محرم لزوجته ينظر بشهوة حرام وهو محرم نعم. أو أعان على قتل صيد، هذا يجري خلف صيد بيصطاد، يقولوا شوف هنا يرشدوا إليه أو يمسكوا ويسلموا له، أنت أعنت على قتل صيد، من باب أولى إذا أنت قتلت الصيد هذا فيك فدية سيأتي معنا. لا هذا ما قتل الصيد، لا بس أعان عليه، أرشد هو شوف هناك في صيد هناك، شوف هناك أرشدته لو أنت تسببت في ذلك، فهمت؟ لأنك أعنت فجاء الصائد هذا وقتله، أعنت على قتل، أنت ما قتلته، أما إن قتلته سيأتي معنا فيها في فدية. لا أنت أعنت فقط على قتل الصيد، فعليك الإثم ولا فدية، حتى وإن أعنت حلالا، ما هو أنت محرم فقط، هذا محرم أعنته، حتى واحد حلال له محرم بحج ولا عمره يبحث عن الصيد تقول تعال شوف أعنت على قتله، حتى ولو كان الذي يصطاد هذا ليس محرما، حلالا حرام نعم. فهمت؟ وكذلك
إذا هذا اصطاد صيد، عرفنا الصيد الذي يحرم إيش يكون؟ بري مأكول الحيوان المأكول البري وحشي. الوحشي بثلاثة قيود. الصيد الذي يحرم حيوان مأكول بري وحشي. هذا واحد اصطاده، أنت اصطدت، أنا ما اصطدته، لكن جيء لي بالغداء تفضل كل من هذا اللحم، حرام. وإيش الكفارة إذا أكلت من هذا الصيد؟ لا ماشي كفارة، لكن تأثم لأنك أكلت صيد أرد. هذا صاده، هذا يعني يعتقد نفسه أنه يخدمني مسكين، صاده لي قال هذا السيد هذا ما تغدى اليوم، أنا بصطاد لها صيد أرنب أو حمامة بذبحها، اصطاده لي لأنه اصطاده لي، ألا يحرم هذا. نعم فهمت؟ نعم. فأكلك من الصيد يحرم عليك، اصطيادك له يحرم، لكن سيأتي معنا إذا أنت اصطدت وسببت في الإتلاف عليك الفدية. أما أكلت من الصيد اصطيد لك أو أعنت عليه ولم تكن أنت الذي قتلته، لكن أعنت على قتل صيد فيه الإثم ولا كفارة في ذلك. باقي معنا نوعين سنأتي عليهما إن شاء الله. Ya, muharramatul ihram ini dikategorikan menjadi beberapa kategori. Kategori yang pertama dari sisi dosa dan kafarah. Kafarah itu denda atau konsekuensi atau fidyah. Kategori pertama diperbolehkan bagi orang yang membutuhkan. Jadi tidak ada denda dan tidak dosa. Apa contohnya? Contohnya laki-laki memakai sarung atau memakai pakaian yang melingkupi, memakai celana, kan tidak boleh asalnya. Tapi kalau dalam keadaan darurat dia tidak punya pakaian ihram, tidak ada pakaian lain selain sarung yang melingkupi ini, tidak ada pakaian lain selain celana. Gimana? Masa telanjang, tidak punya uang untuk beli, ya maka diperbolehkan memakai pakaian yang melingkupi tanpa dosa, tanpa ada tidak dosa dan tidak ada apa? Tidak ada denda, tidak ada konsekuensinya. Atau contoh lagi, hal yang tidak dibolehkan itu memakai sepatu. Memakai sepatu asalnya tidak boleh. Kalau pakai sendal saja tidak apa-apa. Sendal itu selama apa? Selama jari kakinya dan tumitnya terbuka itu tidak masalah. Yang tidak boleh itu dua-duanya ketutup. Jari kakinya ketutup, tumitnya ketutup, itu tidak boleh. Dia punyanya sepatu, sandal tidak punya, tidak ada sama sekali. Yang tidak bisa beli misalnya, adanya cuma sepatu. Mau jalan telanjang kaki, ya tentu saja akan berat bagi dia. Maka ketika dia memakai sepatu itu diperbolehkan, itu kan muharramatul ihram. Diperbolehkan, kenapa? Ya karena hajat. Dan tidak ada dosa bagi dia dan tidak ada fidyah, tidak ada tanggungan, tidak ada denda bagi dia. Terus kategori yang kedua adalah dosa tapi tidak ada fidyahnya. Contohnya apa? Akad nikah. Akad nikah kan kemarin tidak boleh, orang ihram akad nikah tidak diperbolehkan. Nah kalau dia dilanjutkan akad nikah, dosa tapi tidak ada dendanya. Dosa dan akad nikahnya tidak sah, tapi tidak ada denda, tidak ada kafarahnya. Atau menyentuh istrinya dengan syahwat dan tanpa penghalang. Istrinya sendiri disentuh dengan syahwat dan tanpa penghalang, langsung kena kulitnya. Ini dosa, tidak boleh. Bukan istrinya sendiri, ya karena Anda sedang ihram, dosa. Dan tidak ada kafarah, tidak ada fidyah, tidak ada tanggung jawab, tidak ada konsekuensi apapun. Atau melihat istrinya dengan pandangan syahwat. Ketika ihram melihat istrinya dengan pandangan syahwat, haram, dosa, tapi tidak ada fidyah. Bukan istrinya sendiri, ya karena Anda sedang ihram maka tidak boleh. Ini kalau melihat istrinya sendiri dengan syahwat. Bagaimana kalau di sana lila-lile melihat perempuan lain?
maka dosanya akan berkali-kali lipat. Atau membantu orang lain untuk berburu. Kemarin kan dilarang orang ihram tidak boleh berburu binatang darat yang liar dan boleh dimakan dagingnya, karena boleh. Nah ini dia tidak berburu, dia cuma ngasih tahu ada orang berburu, mana tadi kelinci tadi, bisa, atau mana tadi burung dara tadi yang mau diburu. Oh itu di situ. Ini haram. Apa yang dia lakukan meskipun bukan dia yang berburu, haram karena dia membantu orang lain untuk berburu. Dan tidak ada dendanya, tidak ada fidyahnya karena bukan dia sendiri yang membunuh, dia hanya menunjukkan. Meskipun orang yang berburu ini tidak dalam keadaan ihram, dia orang yang halal, tetap Anda menunjukkan kepada dia dan Anda dalam keadaan ihram, itu hukumnya dosa tapi tidak ada fidyah. Atau Anda bertamu ke rumah orang tadi karena Anda ada suguhan kambing atau apa, akhirnya dia berburu untuk Anda, berburu kelinci atau berburu burung dara, berburu niatannya untuk disuguhkan kepada Anda. Ini Anda tidak boleh makan, dosa, haram karena Anda dalam keadaan ihram. Dan yang Anda makan itu binatang buruan yang diburukan, niatkan untuk diberikan kepada Anda. Jadi ini haram, tapi tidak ada fidyahnya, tidak ada dendanya. Adapun kalau dia sendiri, dia muhrim, dia sendiri yang berburu, dia sendiri yang membunuh, maka ini nanti akan ada pembahasannya, yaitu dia harus membayar fidyah. النوع الثالث ما فيه الفدية ولا إثم. مثال رجل احتاج أن يستر رأسه أو أيام البرد شديد فيلبس كميجة أو كوت أو جبة مشانها في برد شديد يخاف على نفسه من شدة البرد أو من شدة الحر. أو امرأة احتاجت إلى ستر وجهها إلى ستر وجهها مثال. أو ابتلي بالقمل، مقمل شديد يحتاج إلى حلق رأسه وهو محرم لأن القمل يؤذيه. أو هو ينبغي الإنسان أن يتنظف قبل الإحرام، يزيل أظافره ويزيل شعر الإبط وشعر العان. لو مثال أظافره آذته مثال لا تضرر من طولها مثلا، احتاج إلى فلا إثم عليه لكن عليه الفدية. أما إذا انكسر الأظفور فصار يؤذيه وهو محرم، انكسر أظفوره فصار إذا تحرك هذا الأظفور يؤذيه، لو أخرجه لا إثم ولا فدية، لا، هذا في غير المنكسر. كما لو نبتت شعرة في عينه فصارت شعرة تؤذيه، لو أخرجها لا إثم ولا فدية، خلاف الشعر الآخر لو احتاج لمرض لحلق رأسه بسبب المرض فيجوز لا إثم في ذلك، لكن عليه الفدية وعليه الكفارة. النوع الرابع ما فيه الفدية والإثم معا، هو غالب المحرمات. مثال تطيب بطيب، استعمل برفان، أو ادهن في شعر رأسه أو لحيته، أو لبس محيطا، أو أزال شعرا أو ظفرا بلا حاجة، هذا حرام وفيه الفدية. أما إذا كان مع الحاجة فيه الفدية ولا إثم في إزالة الشعر والظفر كما تقدم معنا. نعم، هذا البيان. إذا فعل شيء من هذه المحرمات هذه الأنواع الأربعة، فعل شيء منها
عليه فدية. فعل شيء من الدهن أو الطيب أو ذات الشعر أو البور عليه فدية وكفارة. فعل شيء من هذه لا، من هذه التي قلنا فيها فدية فيها الإثم. نعم. مثال: أزال شعرة أو ظفر مد، شعرتين أو ظفرين مدين من الطعام، أو 3 شعرات أو 3 أظفار فعليه ذبح شاة كما سيأتي معنا إن شاء الله. عليه فدية. أو تطيب أو ادهن، استعمل الطيب في بدنه أو في ثوبه، أو الدهن في شعره رأسه أو شعر لحيته، أو باشر زوجته بشهوة فأنزل. قلنا تقدم معنا إذا ما أنزل عليه الإثم ولا كفارة، لكن باشرها بالأحائل بشهوة فأنزل، أو استمنى. أي معنى استمنى؟ أي طلب خروج المني عامدا عالما في هذه الأمور كلها مختارا. أما إذا نسي، مثال لبس محيط ناسيا عليه يفارقه حالا، ما عليه فدية، ما عليه لا إثم ولا فدية. عرف؟ نسي لكن عامدا عالما مختارا، حينئذ يلزمه الدم وتلزمه الفدية. ماذا عليه؟ من تطيب أو ادهن أو لبس أو أزال شعرا أو ضر من هذه المحرمات المتقدم ذكرها، أو باشر بشهوة فأنزل، أو استمنى فأنزل، إيش عليه؟ يخير مخيرا وقدرا في الرابع، يخير بين واحد من 3 أمور. الأمر الأول أنه إما يقول اذبح شاة فين تذبحها؟ لابد فيها في الحرم في مكة، ما يصير تذبحها في بلدك خارج مكة، لا، لابد في مكة. وتقسمها على الفقراء، على المستحقين من هم في مكة، سواء مستوطن أو جاء زائرا، المهم أنه موجود في مكة. الأمر الثاني يخير به يصوم 3 أيام، 3 أيام متوالية أفضل، ويجوز أن تكون متفرقة. إن شئت الأفضل تصومها في الحرم، وإلا صومها في أي مكان، إما في الحرم أو في غير الحرم، في أي مكان، لا يلزم يكون الصوم في الحرم. الأمر الثالث أن يطعم 6 مساكين، لكل مسكين نصف صاع، لكل مسكين نصف صاع، لكل مسكين نصف صاع. هذا إذا أما أقول لك افعل هذا أو هذا وهذا، إذا فعلت شيء من هذا أديت الفدية وأديت الكفارة. هذا بحشاه مجزى في الأضحية، وإما تصوم 3 أيام، وإما إطعام 10 مساكين. تطعم 10 مساكين. تطعم 10 مساكين. إطعام 60 مساكين. تطعم 6 مساكين، لكل مسكين نصف صاع، لكل مسكين نصف صاع، يعني تأخذ كم عصا؟ 3 عصا، لكل مسكين نصف صاع. لو زدت لا بأس، لكن لابد من 6 مساكين، ولا بد أن لا ينقص الطعام على لكل واحد عن نصف صاع. أرن فهم؟ والصاع من جنس الفطرة، أي من غالب قوت البلد، من الأرز أو من البر أو من الذرة، على حسب قوت الغالب في البلد. تمام؟ Yang selanjutnya, kategori yang ketiga adalah tidak dosa, tapi dia tetap wajib membayar denda, wajib membayar fidyah. Ada konsekuensinya. Contoh, seorang laki-laki memakai pakaian yang melingkupi karena hajat,
kedinginan misalnya, akhirnya dia pakai jaket. Harusnya kan tidak boleh ketika ihram. Tapi itu karena hajat, dia kedinginan. Maka tidak dosa karena ada hajat, tapi dia tetap ada dendanya, tetap ada konsekuensinya. Atau perempuan, dia harus menutupi wajahnya karena hajat, maka tidak dosa karena hajat. Tapi apa? Tapi tetap ada dendanya. Atau seseorang banyak kutunya rambutnya, akhirnya apa? Akhirnya harus dicukur rambutnya, maka tidak dosa, tapi ada konsekuensinya. Makanya seyogianya sebelum ihram itu dibersihkan semuanya, bersih-bersih, kukunya dibersihkan, rambut-rambutnya disisir yang rapi, kalau ada kutu-kutunya juga dibersihkan. Kuku-kukunya yang panjang-panjang itu dipotong. Itu sunnahnya sebelum ihram. Contoh lagi, dia lupa nggak potong kuku sebelum ihram, makanya kukunya panjang. Makanya dia merasa kesulitan karena gara-gara kukunya yang panjang. Dia potong kukunya yang panjang itu karena hajat, tidak dosa, tapi tetap ada konsekuensinya. Adapun kalau Anda kukunya pecah lalu nancep di jarinya sehingga Anda gerak dikit sakit, mau tidak mau harus dicabut. Kalau ini tidak dosa dan tidak ada fidyahnya. Sama seperti orang di matanya ada tumbuh rambut, dicabut rambutnya di tengah matanya. Ini tidak dosa juga tidak ada fidyah. Kategori yang keempat adalah ya fidyah ya haram. Anda melakukannya haram juga ada konsekuensinya. Ya semuanya ketika dilakukan dengan tanpa hajat, tanpa darurat. Contoh memakai wewangian. Laki-laki tidak ada apa-apa memakai wewangian dalam keadaan tahu sengaja dan tidak terancam memakai wewangian, ya dosa dan juga ada kafarohnya, ada dendanya, ada konsekuensinya. Atau memakai minyak, rambutnya dikasih minyak, atau jenggotnya dikasih minyak dalam keadaan sengaja tahu dan dalam keadaan lapang, maka ya ada dendanya dan dia dosa, ada konsekuensinya dan dia dosa. Atau memotong kuku tanpa hajat, ya ada dendanya dan juga dia dosa. Barang siapa yang melakukan ini dengan keadaan sengaja, muharramatul ihram tadi dengan sengaja dan dia tahu bahwa itu haram dan tidak dalam keadaan terancam, ya maka ada konsekuensinya. Contoh konsekuensinya, orang nyabut satu rambut, maka dia mengeluarkan sedekah 1 mud bahan makanan. Atau nyabut 2 rambut dia, maka mengeluarkan 2 mud bahan makanan pokok untuk disedekahkan. Atau 3 rambut atau lebih, ya bukan mud lagi, nyembelih kambing untuk disedekahkan dagingnya. Atau dia memakai wewangian, atau memakai minyak tadi, atau menyentuh istrinya dengan syahwat lalu dia keluar mani, atau dia sengaja ingin mengeluarkan maninya dan dia keluar maninya dalam keadaan tahu sengaja dan dalam keadaan tidak terancam, maka ada dendanya. Adapun orang memakai pakaian yang melingkupi dalam keadaan lupa, maka tidak dosa tapi harus langsung segera dilepas. Apa dendanya kalau melakukan nomor 4 ini? Kalau nomor 4 ini terjadi, apa dendanya? Tadi memakai wangian, minyak, lalu menyentuh dengan syahwat, lalu inzal, lalu keluar mani, atau sengaja dia ingin mengeluarkan maninya dan ternyata keluar mani beneran. Milih dari 3 hal. Yang pertama, nyembelih kambing. Disembelih di tanah haram Mekah. Dan harus dibagikan kepada orang fakir miskin yang ada di tanah haram Mekah. Baik orang asli situ atau pendatang, yang penting dia orang miskin dan dia berada di tanah haram di kota Mekah. Yang kedua, puasa 3 hari. Atau kalau nggak bisa ini nomor 1, nomor 2 opsinya
puasa 3 hari. Harus berturut-turut, afdalnya harus berturut-turut. Tapi tidak bisa berturut-turut, tidak masalah. Meskipun terputus-putus, tidak masalah. Terus opsi yang ketiga, memberi makan 6 miskin. Berapa jatah per orang? Jatah per orang setengah so. Per orang setengah so. Jadi totalnya Anda mengeluarkan 3 so. Apa bahan makanan yang dikeluarkan? Ya bahan makanan pokok yang dikonsumsi di daerah tersebut. Ini Anda kalau melakukan hal-hal tadi yang disebutkan, maka pilihannya nomor 1 tadi, nyembelih atau puasa 3 hari atau memberi makan 6 orang miskin. يزيد الجماع من محرمات الإحرام. يزيد الجماع على بقية المحرمات بأمور. قال بالإفساد ووجوب القضاء فورا وإتمام الفاسد. الجماع يفسد به الحج إذا كان قبل التحلل الأول. أو كان قبل الفراغ من العمرة، لأن العمرة لا تحلل واحد فقط، هو الفراغ منها. نعم. وتشوفوا كأنه قرد يمشي. سبحان الله، عزر نفسه بنفسه. على كل حال يختلف ذلك باختلاف الأحوال واختلاف الأماكن والأزمان واختلاف الأشخاص. التعزير هذا يختلف، فهمت؟ فإذن هذه الأمور الخمسة عليه الكفارة العظمى. ما هي الكفارة العظمى؟ الكفارة العظمى بدنة. بدنة، لابد بدنة، لا 5 سنين وطعنت في الأساس، بدنة. أو بقرة لها 2 ودخلت في الثالثة، عجز عن بدنة عن بقرة. إذا عجز أول بدن أول، ما في حسا أو شرعا أو ما عنده الثمن أو غير موجود، بقرة ما في بقرة لها 2 طعنت الثالثة، حسا أو شرعا ينتقل إلى 7 شياه. يذبح 7 شياه لابد. إن كان معزا لابد كل واحد منه قد 2 ودخل في الثالثة، أو ضان 1 ودخل في الثانية. فإن عجز لا عنده بدنة ولا بقرة ولا 7 شياه، قوم البدنة. يقول كم البدنة هذه؟ كم قيمتها؟ قيمتها $1000، 1000 ريال مثلا. كم الآن $1000 لو اشترينا به أرز كم بيجيب؟ قوم البدن. ثم $1000 هذه يشتري بها طعام رز أو من غالب قوت البلد، ويتصدق بقيمة البدنة، يشتري بتلك القيمة طعاما يطعمه للفقراء بالحرم. فإن عجز صام بعدد الأمداد، هذه لأنه كفارة أمداد. بعدد الأمداد، مثال كم مد بيب رز هذا أو طعام، كم أمداد $1000؟ قالوا بيجيب 1000 مد، يصوم 1000 يوم. قالوا بيجيب 1500 مد، يصوم 1500 يوم. قالوا بيجيب 1500 مد ونصف مد، يصوم 1501 من الأيام. فهمت؟ هذا سميناها الكفارة العظمى. هذا سميناها الكفارة العظمى. فهمت؟ هذه المحرمات وهذه الكفارة، ولها تفريعات أخرى تأتي في الكتب المطولات، سنأتي عليها إن شاء الله. ثم نأتي في الدرس الآتي على واجبات الحج والعمرة، لأن الحج أركان وفيه واجبات. سنأتي على ذكر تلك الواجبات في الدرس الآتي إن شاء الله سبحانه وتعالى. Khusus untuk jima, bagi orang yang ihram ini ada konsekuensi lebih dibanding dengan yang lain. Kemudian jima tidak diperbolehkan bagi orang yang sedang ihram. Apa? Yang pertama, hajinya atau umrohnya batal. Yang kedua, wajib qadha. Yang ketiga, harus disempurnakan dan nanti ada tambahannya yang lain.
Jadi orang yang berhubungan sama istri dan dia sedang ihram, baik ihram haji atau umroh, maka batal hajinya dan harus dilanjutkan haji dan umrohnya dan wajib qadha. Orang yang haji bisa batal hajinya kalau dia berhubungan sama istri atau jima, kalau dia belum tahallul awal. Adapun orang yang umroh, bagaimana bisa batal umrohnya dengan jima kalau belum selesai umrohnya? Karena tidak ada tahallulnya umroh yang cuma satu. Dia melakukannya dalam keadaan tahu bahwa itu diharamkan, 2 sengaja, bukan lupa, dan dia dalam keadaan lapang, tidak diancam atau apapun, maka itu tadi konsekuensinya. Meskipun orangnya belum balik atau dia budak, tetap konsekuensinya sama. Wajib qadha, ya wajib qadha. Loh, ini saya bukan haji Islam, ini saya haji untuk yang kesekian kalinya. Haji Islam saya sudah selesai dulu. Di tahun-tahun sebelumnya saya sudah haji untuk Islam, untuk kewajiban Islam. Sama saja. Baik Anda itu haji yang pertama kalinya, haji untuk apa? Atau haji yang kesekian kalinya, konsekuensinya sama. Batal dan harus diqadha secara langsung. Adapun umroh gampang ya, umroh kan bisa. Umroh kalau batal ya dia dosa, wajib qadha, gampang kalau ngodoi umroh. Langsung apa? Diselesaikan, langsung apa? Umroh lagi, berangkat umroh lagi dan apa? Dan mengqadai. Yang susah itu kalau haji. Karena haji ya setahun sekali ada waktunya, tertentu dengan waktu. Itu apa? Arafah itu di bulan Dzulhijjah itu. Itu yang paling penting. Kalau umroh tidak ada, tiap hari bisa. Nah, ini yang susah kalau hajinya batal, ya qadhanya tahun depan harus langsung diqadhai. Adapun orang haji itu dia batal hajinya gara-gara jima, tapi dia bisa mengqadhai di tahun yang sama. Ada beberapa contoh, ada beberapa kasus. Contoh kasusnya, contohnya orang muhsor. Dia haji. Orang muhsor itu orang yang dihalangi untuk melanjutkan hajinya. Baik oleh pemerintah atau oleh apapun. Orang muhsor, ada konsekuensinya. Orang muhsor, orang sudah ihram haji, lalu dia dihalangi untuk melanjutkan hajinya. Bagaimana? Kalau dilanjutkan kan dia bisa setahun bisa ihram terus. Bagaimana solusinya yang diberikan oleh Islam? Dia mencukur rambutnya dan menyembelih sebagai tahallul dari ihram dia. Ini kasus muhsor. Jadi seperti ini. Dan ya sudah, dia selesai ihram hajinya. Nah, sekarang pembahasan ini. Orang sudah ihram haji. Dia belum wukuf di Arafah. Lalu dia jima. Kan batal hajinya, wajib meneruskan harusnya. Tapi ternyata dia muhsor. Dia diboikot, tidak boleh melanjutkan hajinya. Gimana? Ya sudah, dia mencukur rambut dan menyembelih sebagai bentuk tahallul dari ihramnya dia itu. Dia kan wajib mengqadhai. Ternyata setelah beberapa hari ihsornya hilang, sudah tidak diboikot lagi, diperbolehkan haji. Nah, ini kan dia punya tanggungan qadha, boleh diqadhai saat itu juga. Dia ihram haji lagi, niat qadha, wukuf di Arafah dan melanjutkan sisa amalan hajinya. Ini salah satu kasus orang mengqadhai haji gara-gara jima di tahun yang sama. Atau dia tidak muhsor, tapi dia ketika ihram dia menambahi syarat wa mahilli haitsu habastani. Ada kasus orang kalau ihram dan dia menambahkan syarat wa mahilli haitsu habastani, dan tempat tahallulku itu sekira ada uzur. Itu maksudnya wa mahilli haitsu habastani. Itu kalau dia ada uzur, dia bebas bisa tahallul. Kalau dia menambahkan itu ketika dia niat ihram. Orang niat ihram dan dia dalam ihramnya dia ngomong wa mahilli haitsu habastani. Dia belum wukuf di Arafah dan dia jima. Batal kan? Harus melanjutkan kan harusnya. Tapi dia ternyata sakit yang berat, sehingga dia tidak bisa melanjutkan hajinya. Akhirnya ya sudah, dia dianggap tahallul karena tadi ketika ihram dia sudah mensyaratkan wa mahilli haitsu habastani. Ternyata sebelum selesai waktu Arafah, dia sudah sembuh. Akhirnya dia kan punya tanggungan qadha gara-gara jima tadi. Dia niat ihram untuk mengqadhai haji yang tadi yang dia lakukan
yang dia rusak gara-gara jima tadi. Ya ihram, niat qadha, lalu wukuf di Arafah dan melanjutkan amalan hajinya. Ini salah satu dua kasus contoh orang bisa mengqadha'i haji gara-gara jima di tahun yang sama. Jadi orang yang apa? Orang yang membatalkan ihram hajinya atau umrohnya dengan jima itu tetap harus melanjutkan umroh dan hajinya. Tidak seperti sholat ya, Anda sholat batal kan selesai. Kalau haji tidak, harus lanjut. Ini tersirat dalam firman Allah Subhanahu wa taala, wa atimul hajja wal umrata lillah. Sempurnakan haji dan umrah karena Allah Subhanahu wa taala. Ayat ini umum pembahasannya. Tidak khusus untuk orang yang sakit, tidak khusus orang yang sehat, semuanya. Orang yang batal hajinya atau enggak, semuanya. Baik haji kamu batal, haji kamu enggak batal, sempurnakan hajinya. Maka dari ayat ini diambil kesimpulan meskipun hajinya batal, tetap wajib dilanjut hajinya. Berbeda dengan ibadah-ibadah yang lain. Jadi ada 5 konsekuensi bagi orang yang membatalkan hajinya atau umrohnya dengan jima. Yang pertama, harus melanjutkan haji dan umrah yang batal tadi, harus disempurnakan. Yang kedua, ngodoi secara langsung. Kalau haji ya tahun setelahnya harus mengqadha. Umrah setelah selesai umrah yang batal tadi harus langsung diqadha. Terus نفس البطل وفسد نفس المعنى عندكم. مرحبا. بطل وفسد نفس المعنى. أيوه. يعني عندنا احنا البطلان بالكفر والعياذ بالله ولا الفساد بالإجماع. Ya, hajinya rusak. Orang yang merusak hajinya tadi dengan apa? Merusak hajinya dengan apa? Jima tadi, maka harus mengqadha'i secara langsung. Yang ketiga adalah membayar kafarah uzma, denda yang paling besar dalam ihram haji dan ihram umrah. Yang keempat, dosa. Yang kelima, ditakzir, dihukum oleh hakim. Ini 5 konsekuensi orang yang merusak haji atau umrohnya dengan apa? Dengan apa namanya? Dengan jima. Apa takzirnya? Ya takzirnya kebijakan hakim. Beda orang, beda tempat ya beda kebijakan. Contoh di penjara. Oh ini habis merusak hajinya atau umrohnya dengan jima, di penjara. Atau disuruh jalan keluar tanpa memakai peci. Itu bentuk hukuman ya. Jadi keluar rumah di jalan itu tanpa memakai peci itu bentuk hukuman. Tapi sayangnya sekarang itu justru jadi tren. Orang keluar rumah tanpa memakai peci, bahkan potongan rambutnya kata beliau kayak simpanse, kayak monyet. Karena jalan di luar. Jadi itu sebenarnya itu bentuk hukuman. Apa kafarah uzma? Tadi kan kafarah uzma, denda yang paling besar. Apa denda yang paling besar? Urut. Yang pertama harusnya menyembelih onta. Oh, enggak ada onta. Adanya sapi. Ya sudah. Kalau ada sapi, nyembelih sapi. Dagingnya disedekahkan. Enggak ada sapi, enggak ada onta, enggak ada sapi. Adanya kambing. Ya sudah, 7 kambing. Enggak ada kambing. Enggak ada onta, enggak ada sapi, enggak ada kambing. Adanya bahan makanan pokok. Ya sudah, di total berapa harga onta tadi? Onta tadi nilainya berapa? Uang itu, nilai itu tadi dijadikan untuk membeli bahan makanan pokok dan disedekahkan. Oh, enggak mampu beli. Ya sudah, jumlah bahan makanan pokok yang dibeli dari nilai harga onta tadi itu dibagi per mud. Nanti tiap mud itu dipuasai. Contoh, nilai harga onta tadi berapa? 1.000 real misalnya. Itu dijadikan untuk membeli gandum atau membeli beras, dapat sekian kintal atau sekian berapa. Itu kalau dibagi per mud dapat berapa mud? Dapat 1.000 mud misalnya. Ya sudah, dia puasa 1.000 hari. Oh, ternyata kalau dibelikan bahan makanan pokok dapat 1.500 mud.
ya sudah puasa 1.500 hari. Atau kalau dibelikan makan pokok 1.500 dan setengah mud misalnya, ya sudah, yang setengah itu digenapkan. Jadi dia puasa selama 1.501 hari. Ini denda yang paling besar dalam ihram haji bagi orang yang jima. Dan nanti akan dibahas di pertemuan yang akan datang, insya Allah akan dibahas hal-hal yang wajibnya haji. Dalam haji dibedakan antara rukun dan wajib. Jadi nanti akan dibahas wajib-wajibnya haji di pertemuan yang akan datang. الله يفقهنا بالدين إلى سعادة قلوبنا ويغنى بالعلم زينا بالحلم وكرمنا بالتقوى ويغنى بالعافية ويحيينا بالاستقامة ويغنى الندامة يوم القيامة ومن كل هذا وكل بلاء الحبيب المصطفى إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى وسلم على سيدنا محمد وعلى آله